amabhinqa kaloku ukuba yintlalo ukuba ligqirha lenkundla yakokwenu. Kodwa kaloku funa kube newele lendoda le ozayisebezela endlebeni. Kukho abantu abathi xa bengena emvumiseni ekhaya, ndiva kwalapha ekungena emvumiseni ndiye enkundleni ndithi ndikho okay indoda yaphale. Oh indoda yaphaya, okay indoda yaphale, indoda yaphale. Ndimamela imvumisa le i-take off le njengoba ndingena emvumiseni. Xa ndiyoqala enkundleni ndihambe nezizathu zenkundla, indoda yaphaa ke luthetha nayo. Lo mntu unobuhlwele bendoda yaphaa kodwa akakwazi uhlaba inkomo bam. Yes. Akakwazi uhlaba inkomo yena qha funeka athi xa kuyalezwa kulaa nkundla angashiyeki ngoba kaloku lo mntu omdala walo mzi uthetha apha kuye. Yes. Yes. So makathi njengoba kuhanjwa nje abe newelela lendoda lehlabayo athi kuthiwa yangaseleft yangaseleft kuthiwa iphulule left funeka abe njalo. Liwelela lendoda yena umkhonto lo yena uyalingisa ngokubamba awunike lendoda kokwabo lendoda kokwabo izihlaba inkoma kokwabo. So ngolo hlobo ke ewe kodwa hayi ba umcirha. Yes. Alikho ibhinqa lizawukwazi. Alikho ibhinqa lizawukwazi ukuhlaba inkomo. Ngenye imini kwafika abantu bomzi waseMangwevini. Abantu bamntu waseMangwevini bathi bazovumisa. Xa ndisithi okay utamkhulu umntasi ufuna uchithwa. Oh benixelele nje bakuchithwe njani. Ke ngokutheni ningenzi loo nto nithi? Bethe makuyihlathini nje beyichazile yonke le. Hayi igqirha lathi ayizokwenziwa njalo. Into endibuzana yona nina magqirha. Uyiguqulela ntoni into yethongo lalamzi xa wena ungayazi? Ndiyiguqula nje lamzi. Umosi wenu nguwe nam ndim. Ngoke yalona umzi phume back. Atsho amathongo akhona athi kuzophunywe back. Unginamba abantu ke wena. Unginamba abantu ke wena. So ndithi ukuthi ke umsebenzi ngoku ufike uphindwa nguDlamini umnalo. Ndithi kubo kaloku apha kuwe inkomo ezimbini zobhanqa. Eyokuqala inkomo yokhapha ukhokhoda dobawo neyombuyisa. Enye inkomo ewileyo kulomzi inkomo yokusebenza ukhokho ongaziwayo negama lakhe ekusithiwa uyabuyiswa. Ndithi kubo ke mna ke mamelani ke. Ndizazozixhentseza izintlombe zolusa le nonsense. Qha ndifuna kuqale kuxhontswe intlombe yeBrayi. Ndibize nje amagqirha kungekho sizathu ke sizokuxhentswa nje intlombe yophelisa. Andizondibhanqa mna ndithi le ntlombe hayi ayinasizathu yeBrayi. Ndibiza amagqirha wonke ndithi zani funeka sixhentse intlombe apha yeBrayi before ndingene enzulwini. Umntu uthwasiswa inkundla yakowabo. Yes. Thwaswa inkundla likhaya lakho eli likuthwasisayo. Nxa kukho izizathu zekhaya lakho ezingenziwanga andilikhathalela noba igqirha lisuka kodwa zakwenzela yona. Waste of time. Waste of time kweza cycles ebethetha ngazo ugogo apha earlier on. Qala kulungiswa inkundla qala. Nokunyanga you've got to be able to understand uba lo mntu uguliswa yintoni. Fika umfana wakwaDlamini pha hayi ndidibene nomuntu emthweni uthe umuntu ozakwazi uvumisa lo mhlola nondinyanga nguwe ba uDlamini. Xa ndijonga lo mhlola usemalini kokwenu hayi nandinguDlamini ndithi kulungile wo slow down. Hayi chaza isiduko sakho ndibuza kwena ke ngotheni uhamba apha uyokwenza imbeleko yakulo planti kuthethwa ngoko. Uyokwenza imbeleko yakulo tatakho. Utatakho ubumve ngabani lowo? Umve ngabani tatakho? Uxelela umalume bangutatakho ngoku. Ke ngoku udithi ngosudadweni uphendlini ukhona akho into imoshakala apha ko akho yeza lakho ke bolukisa inkundla. Uhambe uyothi pha kokwenu ucela uxolo for la rubbish ubuyenza phaya. Ucela umalume wakho ba sorry wenze ubhanqa. Khange uxelelwe ngumuntu uba unguDlamini uzigele. Uhambe ulungiswa ngokwakho lo nyoko uyalezwe enkundleni wenzela imbeleko. Akukho yeza liza kukunyanga.
kunyangwa ngayeza apho uyiwaste yamayeza xa unjalo inkundla ayinyangwa alikho iyeza lenkundla yakho lo muntu iyathethiswa uyayithethisa inkundla uthi ngicela uxolo ungaphathanga nebhotile nanix uphethe isnake ka thethisa inkundla uthi hayi senze mistake apha senzele imbeleko engafanelekanga uba makayenze uyolungisa because akho nto zakunyanga ndiyakubhanqa ba ndizawuthi ndifuna ukwenza iyeza ndikunyange ndithetha ke ngento esisibonayo endleleni alapha ekuthwaseni umntu ahamba uyothwasa agqibe ethwasa ngesiduko esirong ndizibuze ke mna ke yiyo nyana iseyiyo nyana xa isiduko sirong udiyokabe iseyiyo na iseyiyo na kukho umsebenzi oqoba imizi 2 funa ushiya amagqirha kunye laa nto la ilungise 3 in fact okanye 4 mhlawumbi 2 uba mibini lemisebenzi imfukamo yomlambo kunye nenkomo ezilo umlambo ubetha umzi uphele uthi udlamini uyawuyincoma uthi impundulo yomntu strongo akukho mpundulo yam imfukamo yomlambo imfukamo yenziwe ngumntu one-app yenziwe ngumntu one-app yomlambo ngoba bakanayo nizawukhomba umzonotywala nizawukhomba umzonotywala kwabhutshwa apha ekhaya not once imizi yasekhaya mibini ukhona osengqushwa ukhona lo ngasentla kwebhayi ngapha ebhayi batshawuza bawo wasweleka kweli cala lasengqushwa kwabhubha abafazi 12 one day umlambo xa ubulala abantu ngojonga ndikuxele bawuyazi njengoba amadoda lo mzi wemane nje nibuya khona ngomgqibelo ngecawa kuzawufa le nkulu kuzawufa lo mkhulu ngomvulo kufa lo landelayo ngolwesibini kufa lo landelayo ngolwesithathu kufa lo landelayo ngolwesine kufe laa nkunkuma ke laa gqirha betsezoba laa nkunkuma ke laa gqirha betsezobathuki lizawungena nalo xa sekuqunjuka kuyenzeka into emacetheni ngasentla kwebhayi yenzeka amacetheni kwabhubha babane abakho belandelelana ngenzesuku ngolwesihlanu kwafika uzawufa unye njengobana undibona ndisithi xa ndingayazi andiyenzi ndizokuba nengqondo lexesha lamalikhangela umntu oyaziyo laa nto uthi bani nanto umsebenzi wakho enza khonto uyisweleyo pha babantu bebefune wena basezawuzofuna wena nangomso nanxa beyile kumamgqwasho basezawubuya bazothi mgqirha siyile mani phaa kumamqetho usenzele laa pati ubuyixela umntu esasimfunile mgqirha yayinguwe ke besicela mani uqhubekeke batsho phaa kudlami bafika besithophekayo bathi hayi dlami hayi torho usenzele laa pati kodwa umntu esasimfunile yayinguwe esisezofuna wena abazujika sothumela abantu kwindawo funeka baye kuyo sobathatha ngenkani ukhokodade bawo kwiklinika khange moshe xesha kukho ingxaki kakhokodade bawo nobuxoki bamagqirha athi amagqirha hayi kwakukho umthwetyulwa nizantolikela ke ba-understand bandithetha uthini kwakukho umthwetyulwa waze lo mthwetyulwa akalandwa ngoku sebengalandwanga ngubuyekele wenza lo mlambo Khokodade bawo kwakungekho mthwetyulwa nelitsho ukuthi khokodade bawo kwangekho mthwetyulwa lo mzi wakokwenu umilise kabini bubugqi obusixoxa bona ngoku le nto funeke niyazile kabini lo mzi wakwaDlamini nango emlanjeni lo mzi wakwaDlamini ngulo owubonayo kodwa lo mzi lo wakwaDlamini amandla wathatha kulo wawo usemlanjeni ngoku every 100 years utsho ukhokho wam kum every 100 years you must uthathele uyabona izintambo zalo mbane ziphelelwe in 100 years you must re-electrify that's all you must do ukhokodade bawo ke ngamandla uyathanda ngasuthi inyoka yalapha kokwenu yesikhaya leni uyathaza isihlwele sakho into yamandla kokwenu that's where you get power so you got to nxa nihlwayelela lithi igqirha lifika apha ekhaya kwenzela umzekelo lithe ligqirha lizosebenza umlambo ufika kwam apha kwakukho umntana
ngoku kwabantwana bayi-8 bavelaphi ndibuza kuye ngoku awuhlwayelela wena apha emlanjeni awuhlwayelela ntoni laa mbewu uyihlwayelela ngapha ikhula kweli cala so ngoku it's not about wathwetyulwa abathwetyulwa bona mcirha bakhona xa uligqirha elivumisayo uzambona lo mthwetyulwa uthi ukhona umthwetyulwa walanda wabuya wasebenza wabhubha kwamba kwexesha lo ungukhokodatobawo akazange athwetyulwe yi-goddess uyathanda ke yakokwenu yakwadlamini i-goddess yakwadlamini ke ngokuleyo i-goddess yakwadlamini that's why lo mntu ke xa ede walandwa ngendlela efanelekileyo uvala ubuthi ubugqirha obu yabuvala la mandla deba sowuhamba ukhangela uba ungadibanisa ntoni nantoni kungena abantu nguye ongenisa abantu apha awuthi ukwigqirha pha banovundisa njengoba sekuside kuthiwe hayi uthwele uzibheqa hayi akathwelanga kulungisa inkundla kokwabo igqirha lithwasiswa yinkundla yakowalo andilikhatheleli igobongo noba lingastrongo njani inkundla ayikho right waste of time mosha ixesha lakho so esokuqala isizathu uba umcirha imfukamo yomlambo kusetyenzwa ukhokhodato bawo akazange abhubhe akazange athwetyulwe ngamandla elikhaya emveni koko kuyiwe enkomeni yezilo ngohlobo lwayo nxa sekuyiwe kusanyangwa ukhokhodato bawo ngoba ngokomlingo nobugqi aba bantu babini yindoda nomfazi elibhinqa leli lasemlanjeni le ndoda yile ngukhokho wenu niyaziyo for yona izikwazi ukusebenza kakhe iperwa nomnye umntu wesisiduko osemlanjeni that's how it gets to have enough power athi ke wawubuya ubekwe pha ngomakhosi bakubeke bathi ina nantsi intombe yakho uthi usaqala uguquka bangene uthi waqala uguquka bangene uthi xa ityhwa ndiyithandi ndikhanyisa ezazibane zasekhaya ndithi nini stop it andizuyikwazi kaloku umntu umxelela uba uzolinda etafileni ngohlobo belindem mna alinde itafile ngohlobo igcwale balinde mna stop it thumela one person a day isebenze yena ndimgqibe uzisomnye the next day uzisomnye soze ndize mosapha nangona ndisiza apha ne-calls ezithi ukhona endlini ayandikho endlini suka so that's how you get to have laa tyhu ke uyifunayo yinkundla lenzityu and laa nkundla nanxa bevalile iyeza izothi kujonga kuvaliwe ke ngoku vile abeke into ethile nethile phaa wena uthathe nansi into ususele inkundla ke lenza lungisana iinkundla zakomakwenu nekugxeka amagqirha lithi igqirha likwenzelanga kodwa uvalwe inkundla kokwenu lungisa inkundla ngase ndithi ngumsamo mfondini umsamo wakokwenu inkundla kodwa apha emsamo awukho sendlini uphandle ngoba amaXhosa lana inkundla kokwabo ilungisa inkundla bulungisa inkundla nezizathu zayo ubugqirha bustraight bupure buzama ukuqabela uthi uphuma kule ndawo ufuna ukuthini kuyo so kubalekile ukwenza ezo zizathu zibini and ezazizathu uzilinda apha emathongweni abantu laa mlambo xa ungenzekanga uzawuva bathonga iflood kugcwele iflood ndiba ngathi namanzi ayangena nalapha mfukamo yomlambo ke leyo uyazi mfukamo yomlambo lixelwayo apha and umlambo yi-phenomenon and kubo bonke abantu abamnyama ndivumisela lwasezambia ngenye imini ofike apha ekhaya xa ndinuka ndifonza hayi mani kukho umlambo ongapha ngakokwenu omkhulu enikhako wamanzi wathi ewe ndathi ufike kanye umlambo andiyazi ke mcirha uzokufuka msabanga ndilapha mfosa zam ndiqo hayi ngafasa okay lento yomlambo is not a Xhosa thing it's zonke Africans la mandla funeka bayothatha la mandla pha emlanjeni and umlambo ayonto yegqirha yinto yesikhaya bonke abantu balapha ekhaya ugqirha or not ngoba xa kufuneke kunikwe amandla ngkhokhodato bawo akazisanga amandla obungoma uzisa amandla okwenza ikhaya ngela hlobo khona umuntu ebethetha esithi abanye banikwe ukwakha abanye banikwe ukulima abanye bakunikwe ukwenza amakhukhu yinantso le nto izonyangwa ngulo mntu so le mfukamo ayo yakho yasesigqirheni yimfukamo yesikhaya lena
efuna ukwenziwa igqitywe iphethwe ivalwe nithathe iintsila nizibuyisele ngexesha lazo. Yes Africa ke lento ngenye imini umfana ngomSuthu endimaziyo ndimthonga xa singena kula manzi lamanzi avela afuna unyuka ngoku mna la manzi andithatha ndinyusa ndibekele ecaleni lo yena nanko engena etshonana lamanzi umSuthu umhlakwane xa ndisithi umhlakwane kwenzeka ndifuna ngingene khona apha ndothatha umhlakwane ndimkhuphele ngaphandle mina Fukamani Mlambo Fukama yomlambo le ndiyithongayo le yekhaya not yakhe. So kubalekile ke ukuqaphela isipho sakho ujonge izizathu zenkundla uqiniseke bezizathu zenkundla kokwenziwe kakuhle ujonge ubuthakathi xa kusenziwa izizathu zenkundla ulandele izinto ngoba kukho ababa amathambo nje ithambo elinye amoshe yonke lento bunobuchule ke obabuchule bogogo khonto zigalelayo apha emkhontweni ngoba buchule beni galela ulungisa umkhonto lona uzawubona. Ndifuna sithethe xa ndidlula apha khokododo bawona inkomo yezilo. Ndifuna zizizathu ezibalulekileyo ezimbini endifuna baziqatshelwe likhaya not ayizasemagqirheni zezesikhaya kulungiswa inkundla yasekhaya ngela hlobo bumbethetha ngalo nxa kusithiwa lungisa nezinye izinto ezifuna ungqengqezelo kungaleqwa lena kulungiswa inkundla qala emveni inkundla ilungile kuyomlanjeni uqonde into yoba umlambo unemithananango yawo awufuni kuxhelwe 3 months before awufuni kuxhelwe 3 months later on 3 months so kubalekile ba uqiniseke okanye kuzawufa umuntu. Ndifuna sidluleni apho sizothetha ngendima bandiyixuthiwe into yoku njengomuntu ofundileyo bendizamane ndicofa ngoku apha ngachance ucofa lo mfo uthe uzayibona nxa zakhe ndikubone nxa ucofa ndifuna sithetheni ivinto emije umcekhe saphumile ngokusebenzisa ubugqi nolwazi lwethu lwemveli ukuziphuhlisa ukuphuhlisa isizwe sethu. Into ebangela uba ndithethe ngale nto ndingekwazi umcekhe saphumile kule ndawo ngoba esasizwe samaChina siphuculwe ngamayeza emveli yaso. Amayeza wabo emveli they are indigenous medicine what has made lamaChina. Ngoku kukho ii-bags zamaChina sileqena nazo ngoku kukho iibhotilana zamaChina simane sigalana nazo kodwa azikho iibhotile zethu eziphuma ziye kwamanye amazwe kuba ngoku lo mona sowumkhulu umcikho namagqirha bathosa more than awam andiqaphelanga sipho ayikho into engenisa imali kanti ngoku funeka sijonge ubugqi ndithi mcikha nje buphumile. Into endinomdla wayo ngaske sithi xa sidibanisa ubugqi sijonge imveli yethu sibone uba singasiphuhlisa njani njengesizwe nabantwana basezayo sithathe olu lwazi lukhoyo and package it and export it siqale sinyanga abantu abalapha kukho izifo ezinganyangekiyo ngesilungu one ikhensa inyangeki ngesilungu kukho enye into okuthiwa i-dysmenorrhea le nto kuqaqanjelwa nokuba ubuhlungu Nkosi yam ndizawuthini kanini le nto ingathi sisiluma bathi abanye bamane bayosikwa bamane besikwa kuthiwa hayi i-ovary ne-growth efuneka isikwe yile ine-dysmenorrhea ngesilungu phaa ndandifunda kuthiwa i-dysmenorrhea inesiluma inecyst inentoni la collective abantu abamnyama bayinyanga laa nto ngakhange usikwe ndawo and worldwide there's more than 10 million women suffering, not South African, suffering from dysmenorrhea. But ayikho product evela kuthi esikwazi ke sidibane ngekwenye le nto yenza umona bubu aram poverty waso poverty African zihambe sisilwa nangethambo elingenanyama nanga amathamba nenyama ndininika thathani nanga amathamba nenyama kukho izifo ezinganyengekiyo ngesilungu ezinyangwa sithi into babesingena udibana embuthweni sipackage le nto wena uzaba yimarket mna nzayomba bandiyayazi ezwa njani omnye uzawuyithini omnye uzawuyithini
Noma sizakwenza lonto. Ngamayeza wethu nolwazi lwethu olulubiwayo ngoku ngoba whatever we know is stolen yabiwa. Kubiwa yonke into ifika ipackage ube different ube enye into kanti yile besiyazi kakade qha itshintshiwe yabizwa ngenye igama le nto ithethwa ngumkhulu apha. So we've got to ensure ukuthi izifo ezinyangwa ngabantu bethu siyazipackage and export them. Xa sithi export I mean mayibheke China lento, mayibheke India, mayibheke America ibe yi-herbal medicine. Asifuni research kule nto. Siyayazi uba iyayinyanga i-dysmenorrhea ne-cyst nantoni, no ovaries will be cut. And see ukuthi ngibazophinda yohlala etheatre sikwe amanye isiko esikwa le nto engasikwayo. Kukho izifo ze-epilepsy ezinyangwa ngabantu. Bazinenge ziphele zithi ndisebenza emayezeni. Ndiba newari ngamanye amaxesha xa ndifika phaa kuthiwa uzuthathe ke jonga ke uzawuthatha ubomi bakho bonke. Izabanye kusasa ukuthi nam ndiyatsho ke. Uzawuthatha ubomi bakho bonke. Uzawuthatha ubomi bakho bonke ke. Uzawuthatha enye kusasa enye ngokuhlwa. Uba kukho into oyivayo sasa sinyusa idosi. Abantu bayayinyanga le nto. Ayinyanga elinobugqi bayo abantu abakwazi ukunyangela kakhe baza kuxelela sala le bhotile sele bhotile xa kweyesibini uzuyithatha uzoyilahla phaa uzubuye uzungabheki nobheka sobe uphinde uyichotha. So inobugqi phakathi le nto funeke siyi-understandile ubugqi. So kubalulekile to use our knowledge to advance ourselves. We're not advancing asindawo sibuyela umva. The seminar should be bigger with kumele uba competing interactions. Hayi senzele yethu thina banyangayo, hayi senzele yethu thina banyanga umlambo, hayi senzele yethu thina baphilisi ngokuthetha njalo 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 njalo. Akho competition ngoku because sibhityile, we're not organized. As a people qala and zamagqirha kwesibini. Siyababulela abantu abafana umgcirha abamane besenza inzame zoba sikwazi udibana. Siyabulela kakhulu umgcirha ubukho abantu abafana nawe. Bamane besikhumbuzo basine responsibility ukwakha esisizwe sethu. And then kukho izinto abantu abazithatha ngathi kukuhambisa imini zobugqi. Ebugqini funeke uyazi ba wazi intoni awazi intoni. Funeka uyazi kubugqi ukuba kuqala ntoni kuze ntoni. For instance ebugqini awuwathatha amayeza for umuntu ongakhange asithathele mayeza. Noba sowusithi ustrongo njani iyayaleza. Khanyisa izibane zakokwenu uyaleza uthe undiphethe kakubi ubani. Hey ubani undiphethe kakubi ubani. Iyayaleza. Bubugqi obo. Ubani undiphethe kakubi. Khanyisa izibane zakokwenu. Awuzixelele mos bazingaphi. La mibala ezazibane zakokwenu your candles izibane. Khanyisa izibane zakokwenu uyaleza ngomlomo uthethe le nto bubugqi obo. Ngoba elithongo lakho kwenu liyakujikela xa uqala ngokuthatha le mithi yalo u-attack abantu. Don't attack. You defend xa umuntu onemithi. Xa athi attacker it's only then that you do. Bosithatha omkhulu wam wafika ngenye imini kum wabuza kum lo esifundisa ukunyanga ungabethi le rabishikazi inye ngezulu nje. Wangabethi le rabishikazi inye ngezulu. Chaba udikiwe ndiyambona uba udikiwe unyanyile apha ebusweni wayengambethanye ngezulu. Tata umntu hayi mani dikiwe le rubbish enziwa ngulo mntu le. Ndithi ukuthi ke uyakuxelela xa afuna ba uza kuxelela ba acta ngoku. Kukho izinto that have been misconstrued or misunderstood ngobuntu bethu nobugqi babantu abamnyama. Ndifuna uthetha ngexesha menstruation. Abantu bava ngathi uyabakhetha. Kutheni kusithiwa akufunwa mbhinqa ezinkomeni zalo mzi nje? Akufuneki esibayeni somzi. Kutheni ungafuneki? Ngoba i-menstruation is an end process. Ikwindawo yokuphela. It then kills yonke into edibana nayo.
izenza umkhondo inkomo. Izityalo xa zichatshazelwe liqobela lokumenza azikhuli. Yiyo le nto kusithiwa zila indawo ohamba kuyo. Akusukuba uyakhethwa ngoba ulibhinqa. Yiyo le nto kuthiwa asidibani xa kungeli xesha. Ngoba ngoku siqoba le ndoda isinqe esi ngokukhuphela le nto isekupheleni kuye. Siyagulisa. It's an end process. It's something that should have been but did not become. Into ibimele biyingumntu kodwa ayikhange. So kubalekile basiziqaphele ke ngoku izinto. Ujonge into yobana le nto ngoku sebesithi hayi ayasikhetha thina kuba singabafazi but awukhethwa. Awukhethwa xa kuthiwa suhamba phaa kuye. That's why ke ngoku uva amaXhosa esithi xa sele mdala umama walapha utheni bekhululeka. Bekhululeka umama lapha ngelisifayeni lasemdala. Akuphi inkomo zomzwa ke xa semdala. Bekhululeka. Cha abantu izinto bazithetha ngokuzifihla. Bangakuxeleli nyani nabunzulu boba ngoba kutheni. Kanti ubugqi bufihlwe kungoba kutheni. Bubugqi bantu bakokwethu xa ndizawuhlala phantsi. Bubugqi ukusilela izibane nezidalwa zakokwethu. Uthatha ibhekile uthi njengoba ndisebenza nje pha ekhaya nje bengena abantu ndingababizanga ndizazi uba nanyoka yamntu. Andithi ndiyazaza nanyoka yamntu. Emini ethile ndisile ibhekile. Ethi ndisilela ezi zibane notatomkhulu nomakhulu lo ongenisa abantu apha ekhaya ndingababizanga. Babizanga mna abantu bangena apha. Bangenile. Kanye ngexesha elithile usilela izibane zakokwethu. Ukhangela bana bazaba bangakanani na abantu abangena emveni koko. Akho plan funeka uyenze umona ukuthi hayi uzawuthatha into ethile ngapha ndiyibeke ilungisa inkundla. Lethi inkundla ilunge bangena abantu. Lungisa izibane zisilela. Asifuni tywala, asifuni party, asifuni into enkulu, zifuni acknowledgement ngesilungu. To acknowledge them. Must acknowledge ezazibane. Usilele utywala bazo. Sila abantu utywala babo. Biza aba bantu banyangwa apha. Uthi hayi obutywala bobezizibane. Ngoba ezizibane nina nonke nje abanihleli nje nibizwe ngabo. Ngenye ixesha ke izibane zikusindisa ezintweni. Mina ndisinde ezintweni zasekhaya ngenxa yokuthi ndiyaxakekiswa. Ndaphuma entweni ezininzi. Xakeke phaa kwezazibane de kube ngu-10, 11 ebusuku. Xa ndiphuma Thixo kukho intlekele eyenzekileyo. I would have been there as well. Andisindisa la mabandla. So ndithi ukuthi ke ndifuna siqaphele izinto ezinjalo. Sizijonge singaxeki bantu sogqiba sishiye thina apha. Si-understande into yobana zonke indawo ezebugqini zinabanikazi. Imiqolomba inabanikazi. Amahlathi abanabanikazi. Amalwandla anabanikazi. Amathafa anabanikazi. Ngenye imini umlungu wasekomani uyaxelelwa phaa ba akungenwa phaa meyibhasi ngoba umnikazi waphaa kufuneka kucelwe yena. Uthi yena le fama lena yeyakhe yonke. Akukho mnikazi wandawo apha. Umnikazi wale ndawo nguye. Thetha ukuthi uhamba ungena emqolombeni. Zange baphinda athethe ubuya kwakhe. Sithi uzawudubula. Wabuya ebaleka wazofela apha engenamkrwelo. Wabonene nomnikazi. Abonene nomnikazi. Zonke indawo namanikazi. Yiyo le nto ufika uyaleze xa ufika endaweni uthi ndilapha mabandla. Ndize ngesizathu esithe sathi nicengele bathethokoze nindijonge nindikhuse. Ninyange lo mntu endize naye ngoba mna amandla nawo ngawenu. Wenzela ucenga lamandla utsala lamandla. Bubugqi bokwazi ukutsala amandla. Xa ufuna into yomntu yimnika inkomo yayo. Susuke ufuna ukuyithatha ukurhuma. Laa nto ibithethwa ngumkhulu phaa esithi kukurhuma. Kurhunywa ngecuba, kurhunywa ngentsimbi, kurhunywa ngemali, kurhunywa ngendlela kwiindawo ezohlukeneyo. Bubugqi obo. Bubugqi.
balekile ubana wenze loo nto leyo. Yho kukho into efuneka iyekwe ngamagqirha ukopa. Yho ndiyibonile laa nto usenzwa ngumcirha phaa. Yho heyi ndifuna ukwenza laa nto nam. Ekanukopa. Ekanukopa. Umbonile Madlamini eyenza ufuna uyazi uba yenziwa njani wayibuza phaa kuye. Wayibuza phaa kuye. Uzogqiba umxelele inkomo yayo ndiza kunika ndinika imprice yenkomo yayo. Sukuthi uyithethile nje wayigqiba bilula ndiyale mali ibizwayo. Le nto ithengayo bubugqi wenzela uba le nto idluliselwe kuwo. Babumvile ugogo uthi uthi awukwazi unika umntu into ongenayo wena. Xa iye yam ke uyayirhuma uyikhuphela inkomo wenzela uzomane undibuza uba ithini na kanene. Ndava ngenye imini ngomntu kanene ithini laa nto xa umntu enqwamba uthini kanene xa enqwamba. Senziba xa wawunqwambile wena nto ungazawuyazi unqwamba uthini. Ba wena unqwambile awuyazi unqwamba uthini kodwa uthi funeka thini yena xa enqwamba funeka thini. Uyikhathalela ngantoni xa ungayazi ngoba babe kufuneka unqwambe wena kuzawunqwamba. Mhla kwafuneka nqwambe kwathiwa kum ngibalisela le nkosikazi ngamhlola uthetho weli gqirha. Wathi uthi eli gqirha lithini kwaba kusasa ma kwathi ethi kube kusasa kwathetha umakhulu apha endleleni. Wathi ucinga obu bugqirha wena bobakho kanti obu bugqirha ubunikwa sithi and laa nto laa nto ithethwa lela gqirha iza kwenziwa ngelaa hlobo ubuyiva ithethwa ngalo finished and clar. Yabe ndiphinde uva ithetha ngale nto ndiyangcoliswa makhulu. Mna ndiyazincokolela torho nomntu wam uba yho baby into ethethwa lela gqirha unye ubuhlole ndiqala uwuva. Kodwa hayi usenza loo nto thina. Ndithetha ke ngohamba nabantu, ndithetha ngabantu abakhulu, ndithetha ngobugqi, ndithetha ngokuzakha, ndithetha ngokuzazi izinto. For instance thina abantu banyangayo omkhulu. Ilitye lokunyanga nelibethwayo abahlali bobabini. Abahlali. Ethongweni lam phaa ndandiye khona ngenye imini ndafika lo mfo kuthiwa ugqothisile imitha nanga amatye ahleli. Ndiyazibuza musogqule bumosha lo uyabumosha ubugqi. Yabumosha. Ndibani into ezingahlali zonke. Ke torho ngwebe ezintle zakokwethu.